Rey, kau masih Momo? Momo yang jalannyo zigzag. Iya. Aku tuh. Momo, Bre, dio semenjak nak kawin ini, Bre, dak pernah makan siang lagi dio. Dak makan siang? Iya, dak pernah makan siang lagi. Kan puaso, makan siang. Yang kemarin-kemarin, dak tahu dio tuh apo nak nabung, apo duitnyo nak untuk dio main bola gelendeng. Mungkin untuk bayar cicilan, banyak cicilan kan. Bayar makanan, bayar tarup kan, bayar tenda kan. Dak tahu kito, namonyo wong nak nikah. Dio butuh biaya. Tenda ini sponsor, Bray, pakai tenda-tenda yang untuk jual minuman itu di Jakabaring. Dak muat. Ada yang lebih parah dari Apa, apa, Bray? Apa, Bray? Tahu Andre dak, Bray? Apa? Andre apa, Andre? Di sini. Oh, di sini. Andre yang samo cak Momo, jalannyo zigzag. Momo tuh yang mana? Andre yang mungkinkah Bukan, itu beda. Kita kan Itu Andre, bukan. Bukan itu. Kali ini Andre yang dak terkenal ya. Andre dak terkenal. Dio kan galak melok fitness. Andre melok fitness? Iya, nge-gym. Tengok badannyo dak berbentuk. Dak berbentuk dio. Berbentuk. Tapi di sana tuh dak nge-gym dio, Bray. Ngapo, Bray? Joget dari sana. Ngajar ibu-ibu Zumba. Ngajar ibu-ibu Zumba. Ya Allah, Andre. Kau, Andre, terlalu jauh kau melangkah nih, Andre. Cak mano lagi tuh, Bray? Doake bae, Bray. Doake ngapo? Doake supaya dio berubah. Oh iya, benar juga. Kau nak ngomong apo? Kau kolam merah. Kau nak tidur. Kau bisa kemalam, kemalam. Kau berapa kali ya kemalam ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustaz datang. Iya, Pak Ustaz. Ini Ustaz kemarin itu kan? Oh iya, yang di TV kan? Yang bukan, yang samo kami hilang sandal itu kan? Iya. Jadi kamu ni ngapo betigo di sini? Pala kate gawe di rumah Pak Ustaz, lemak sini ngobrol-ngobrol, ngomongi wong. Oh ya Allah, sungguh dak kate faedahnyo nian kamu tinggal di sini nih. Yo, ngabisi waktu, Pak Ustaz. Iya. Daripada duduk-duduk cogok. Kamu nih daripada melakuke hal yang dak kate gawe cak ini, lemak kamu istirahat di rumah, tiduk. Nah, ado benar jugo kau nih. Iya, daripada di sini kamu nyingok hal-hal yang dak bagus. Memang ngapo, Ustaz, kalau tiduk? Nah, di bulan Ramadan ini segalo kegiatan itu dinilai ibadah, termasuk tidur. Nah, tiduk. Cak mano itu tiduk, eh? Jadi daripada kamu katek gawe di luar, panas-panasan, lemak di rumah tiduk. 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 Aku lah ngantuk, mataku merah nih. Sudah, kalau cak itu Pak Ustaz nak balik dulu ya. Ayo, nak melok tiduk. Pak Ustaz deh. Tidak, Pak Ustaz nak beli sunblock. Sudah, Pak Ustaz duluan ya. Nak ke pantai, Pak? Makasih, Pak Ustaz. Ya, Pak Ustaz. Oh, ngapa salah? Eh, salah, ya. Aku nak balik juga. Pak Ustaz balik ya. Jadi, lemak. Lemak tiduk, Pak Ustaz, ya? Lemak tiduk. Tiduk di rumah ya. Oh, bener juga, Man. Uji Pak Ustaz tadi, ya. Kalau ada kita cak ini cito-cito nyium bau mulut madit mencak bau kabel angus. Jadi tiduk lagi. Ayo tiduk. Tiduk. Balik, balik, balik. Balik. Tiduk, eh? Di situ balik. Kos ini portable. Inget-inget uji Pak Ustaz tadi. Man bulan Ramadan cak ini, bulan puaso, tiduk be kito dapat pahalo. Bener jugo uji Pak Ustaz, eh. Daripada aku capek-capek keluar main layangan, ngejar layangan, main ekar, lemak aku tidukke, gawe lemak, dapat pahalo. Biso lagi tiduk dulu. Makasih Pak Ustaz, apo petunjuk aku. Suara azan. Woi, bener nih yang uji Pak Ustaz tadi. Daripada aku dak jelas di luar, maini layangan, maini iwak tempalo, lemak aku tiduk. Bangun-bangun sudah buko. Kamu lah beli bukoan? Ya, agak dulu, agak dulu. Man, pai, Man, rewangi beli bukoan, Man. Kamu lah buko? Ini lebaran. Pak Ustaz. Pak Ustaz. Ya. Kamu lah buko belum? Agak dulu, dijelaske sama Pak Ustaz dulu. Pak Ustaz jelaske dulu. Jadi, kau tidur. Tidur, Pak Ustaz. Sampai puasa terakhir. Lebaran, Bray. Kita nih. Baju kami. Nah. Serius, Man? Lah, kau. Kami ini baru balik sholat Id galo ini. Berarti aku 30 hari tidur. Oh, banyak, Pak Ustaz, pahala aku, Pak Ustaz. Banyak dari mana? Uji Pak Ustaz tadi, Man, kita tidur di bulan Ramadan. Banyak pahalonyo. 30 hari, Man, tidur. Iya, iya, salah menanggapi. Yang dimaksud Pak Ustaz itu memang tidur itu dinilai ibadah daripada kita menghabiskan waktu dengan hal-hal negatif. Tapi bukan berarti tidur sampai 30 hari. Nah. Waktu sholat, kita sholat, jadi bangun. Jangan sholat ditinggalke pas tidur. Kau tidur terus. Aku 30 hari, Pak Ustaz, tidur. Jadi salah, Pian. Jadi kau 30 hari? Iya. Dak makan? Tidur bae. Tidur bae kau. Tebangun lah 30 hari, lah lebaran tebangun. Astagfirullahaladzim. Jadi aku tebuang, Pak Ustaz. Dak tau lah cak mano lagi pacak kau dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ayo. Lemak kau melok kami, kita sajo-sajo. Sajo-sajo ke rumah Wak Dola. Aku belum buko. Lagi le buko di rumah Wak Dola. Ini lebaran, ini lebaran. Ayo, ayo.